Ceisiwch yr arglwydd tra galler I gael. Galwch arno tra bydd yn agos. Gadawed y drygionus I ffordd ar un ofer I fwriadau, a dychwelyd at yr arglwydd. Iddo drigarhau wrtho, ac at ein Duw ni, oherwydd fe faddau yn helaeth. Oherwydd nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chi, ac nid eich ffyrdd chi yw fy ffyrdd I meddy'r arglwydd. Fel y mae y nefoedd yn uwch na'r ddeiar, mae fy ffyrdd I yn uwch na'ch ffyrdd chi, a meddyliau I na'ch meddyliau chi. Fel y mae y glaw ar eira yn disgyn o'r nefoedd a heb ddychwelyd yno nes dyfyrhau y ddeiar, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a roi had i'w hau a bara i'w fwyta. Felly y mae fy ngair sy'n dod o'm gennau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna yr hyn a ddymunaf a llwyddo am neges. Gweddiwn. Ein Duw a'n tad, ni'n diolch I ti o wylod calon am yr oedfa newydd hon. Arglwydd I ni'n deisif dy gwmni gyda ni yma. Hwy ni ymwybyddu esod y agosrwydd di. Helpa ni arglwydd I wrando dy air di. Helpa ni I ymdeimlo ath gyffyrddiadau, ath symudiadau yn plis. Helpa ni dy weld ac agor yn calonnau I wneithir yn ôl dy ddymuniad. I ni'n dymuno y gogoniant ar yn hyder I ti ein Duw, heddiw a bus. Clywn ni yn Iesu, ond dysgodd ni pan yn gweddio I ddweud, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sang teiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y maddeuwn unna un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, bore da iawn I chi gyd. A chroeso i'r gwrdd, mae'n dda cael o'n eich gweld chi I gyd, ac mae'n dda gyda fi gael y fraint o arwen yr oedfa y bore yma. Wy'n ymddiheirio, falle bod chi wedi clywed bod wedi bod yn wythnos gymharol fisir no i'r wythnos diwethaf hon. Felly, old school yw I heddi, llyfrau amynau yn yn llaw. Ond mi'n siŵr newch chi daclo hynny yn iawn am y tro, ac mae'n flin da fi stafi ddim sleid I ddangos I chi y bore yma. Gewn ni'r coeddiadau nawr I rwen? Diolch yn fawr a croeso i'r oedfa. A diolch do bydd fi'n wythnos go brysur arnoch chi, sir. Ac yn ni'n diolchgar iawn eich bod chi'n yn arwain ni. Ia, dim technoleg bore yma. I ni'n mynd nôl i'r hen... Mae rhywbeth I ddweud am cael llyfr ymyna yn yn dwylo a canu o'r llyfr yn dos. Diolch yn fawr iawn I chi. Sy'n nesaf, dyn ni'n gobeithio fydd Dylan yn ôl gyda ni. Ac mae'n debyg bod yna practis côr nos Fawrth, dwi'n yn siŵr, os. A dyna gyd o'r cyhoeddiadau sydd. A nawr fe gewn ni'r casgliad, plis. I ni diolch I ti ein tad am Duw am dy gariad mawr tuag ato ni. Garbwys dy gariad hain ddiarwydd i'n unen dod I gyflwyno'n hunain I ti ac I dy gael I chi gwasanaethu di, ac yn arwydd o'r dymuniad hwnnw I ni'n cyflwyno'n hoffrwng I ti yn awr i'n Duw a'n dad.
mwyn Iesu Grist ein arglwydd. Cywiriad i'r cyhoeddiadau, y parchedig ddoctor D. Denzil Morgan, Llambed, gweinidog gyda'r bydyddwyr yn Llambed, a Chyn Athro yn y coleg yn y Mangor, ac yng Ngholeg Llambed fydd gyda chi y sil nesaf. Felly, wy'n credu newidau'r testyn nawr i negeseu'n Ioan Fedyddiwr, mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Na, fe gewch chi na, mae Denzil Morgan yn, chi'n gwybod amdano fe, mae enw'r o sylwedd yn bregethwr sylweddol iawn, felly, fe fydd yma fore sil nesaf, felly. 25, y 5 emyn ar 20, daeth eto fore Sabos, boed arnom yn dydi brydferthwch dy sancteiddrwydd a'r llewyrch o ddifri. Ar emyn drwyddo 25. Mae'r hyn fydda i yn rannu â chi y bore yma yn adleisio rhyw bethau. Wi wedi clywed nhw yn ystod y mis diwetha. Mae'r mis diwetha wedi bod yn un hynod y gyfoethog i mi, yn gymaint am mod i wedi cael cyfle gyda ngweinidog, nid pawb sy'n cael caplan personol i fynd gyda fe i gynhadledd, i fynd i Durban, a hefyd yn ystod yr wythnos diwethaf yn undeb yr annibynwyr Cymraeg, nid bod i'n dweud fod y gynhadledd honno'n sefyll ysgwydd yn union ar gynhadledd cynt. Mae yn briodol mod i'n nodi hefyd fod y ffaith fod Dylan wedi esol ar fwrdd ECOM, mae hwn yn fater o falchder i ni, a dweud y gwir,
Dyw e ddim yno'n enw'r annibynwyr, ond mae yno fel annibynwyr, y trydydd yn olynol os gael ddweud. Undeb yr annibynwyr Cymraeg yw un o eglwysi gwanaf ECOM o ran maint, chymod, rhif. Chymod, i ni'n rhyw 4,000 ar 10 o aelodau ar bapur, mae ydych chi eglwysi yn Asia sy'n filiynau o aelodau ar bapur. Mae Jeff Williams wedi bod ar y bwrdd. Pan ymddeolodd Jeff, fe ddath Jill ar y bwrdd. Pan ymddeolodd Jill, mae Dylan wedi dod ar y bwrdd. Wel, mae hwnna'n dipyn bach o gamp wy'n credu i ryw annibynwyr bach Cymraeg, yn dwi? O'r cornelyn hwn o'r byd, ac i ni eitha falch. Ac un o'r pethau neswn ni glywed yn Durban, ac na i sôn am hyn nes mlaen, oedd negeseuon, neu negeseuau wedi sylfaenu ar rhai o ddamhegion Iesu. Tip bach i chi nawr, nid bod chi angen a bod rhywun yn gofyn i chi rhywbryd darllenwch ddameg i fi. Nawr fyddwch chi'n gwybod le mae'n mynd, dwi'n gwybod, ond mae un good tip, Matthew 13. Mae'n bennod o ddamhegion yn dwi. Ac o'n i'n meddwl na pam, ddewises i Emyn Elfed fyna fi'n meddwl bore yma. Daeth eto fore Sabos, o Iesu roi ni gael blas ar wrando'r ddameg fel gynt ar lan y llu. Le cesti hwnna Elfed. Y dywyrnod hwnnw, Matthew 13. Y dywyrnod hwnnw aeth Iesu allan o'r tŷ ac eistedd ar lan y môr. Daeth tyrfaoedd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch, ac yr oedd yr holl dyrfa yn sefyll ar y lan. Fel efarodd lawer wrthynt ar ddamhegion gan ddweud, chi'n gwybod hwn, aeth haiwr allan i hau. Ac wrth iddo hau syrsiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fita. Syrsiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle ni chafodd fawr o brydd a thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddyfnder dear. Ond wedi'r hael godi fe llosgwyd, ac am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrsiodd hadau eraill ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i tagu. A syrsiodd eraill ar dir da a ffrwytho pes ganwaith cymaint, a ffes drigain a ffes 10 ar 20. Y sawl sydd â chanddo glistiau, gwrandawed. Neu y sawl sydd â chlistiau ganddo, dylen ni fod wedi darllen, gwrandawed. A dyma ddameg arall y gyflwynodd iddynt y mae teyrnas nefoedd yn debyg i hedyn mwstard, a gymerodd yr hywyn a'i hau yn ei faes. Dyma'r lleiaf o'r holl hadau, ond wedi iddo dyfu ef yw'r mwyaf o'r holl lysiau, a daw yn goeden, fel bod adar yr awyr yn dod ac yn nythu yn eich anghennau. Llafarodd ddameg arall wrthynt y mae teyrnas nefoedd yn debyg i lefain, y mae gwraig yn ei gymryd ac yn ei gymysgu a 3 mesur o flawd gwenith, nes lefeinio'r cwbl. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i drysor wedi gyddio mewn maes, pan ddaeth rhywun o hyd iddo fe cuddiodd, ac yn ei lawenydd y mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu'r maes hwnnw. Eto mae teyrnas nefoedd yn debyg i fasnachwr, sy'n chwilio am berle gwych, wedi iddo ddarganfod 1 perl gwerthfawr, aeth i ffwrdd a gwerthu'r cwbl oedd ganddo a'i brynu. Eto mae teyrnas nefoedd yn debyg i rwyd a fwriwyd i'r môr ac addaliodd bysgod o bob mas. Pan oedd yn llawn tynnodd dynion hir lan ac eistedd i lawr a chasglu'r rhai da i lestri a saflu y rhai gwael i ffwrdd. A ydych wedi deall yr holl bethau hyn? Dywed asant wrtho ydym. Am hynny meddai ef wrthynt y mae pob ysgrifennydd a ddaeth yn ddisgybl yn heyrnas nefoedd
Yn debyg I berchen tŷ sydd yn dwy'n allan o'i drysorfau, besau newydd a hen. Mi'n siŵr bod ni'n ddiolchgar am gael gwrando adran o'r ysgresur, I ni'n ei gwybod I, ac eto mae'n yn taro ni newydd bob tro ni'n ei darllen. Diolch I Dduw am Iesu ac am ei ddamhegion y bore yma. Gawn ni ganu emyn, llwch chi ganu'r eich eistes chi moyn? Y deuddegfed emyn, y deuddegfed emyn. Mae emyn i'n helpu nawr i'n dechrau ni ar lwybr gweddi. Ymgrymwn oll ynghyd I lawr, ger bron gorseddfainc gras y nawr. A pharchus ofn a ddolwn Dduw, mae'n weddus iawn. Awr weddi yw. 12. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ni'n pwyso'n drwm arna ti yn awr o arglwydd da wrth I ni ymlwybro yn awr I dy gyfeiriad I mewn gweddiau. Ac ni'n ddiolchgar I ti fod Iesu wedi yn dysgu ni sut I weddio a'n bod ni wedi cael offrymu gweddi yr arglwydd y bore yma gyda'n gilydd. Fel yr apostol yn tei arglwydd i'n unen teimlo, na sgwyddom ni sut I weddio fel y gydylem. Ond diolch fod yr ysbryd yn erfyn drosom ni a gwcheneidiau y tu hwnt I eiriau. Ac mae'n dda gyda ni gael cofio yn awr arglwydd pan ni'n ymbalfalu am y geiriau iawn. Pan ni'n brwydro arglwydd a armynegiant priodol a chywir i'r hyn sydd yn calonau ni ac ymlygion yn mynwesau. Mae'n dda gyda ni gael gwybod nad mater o eirau yn unig i'w gweddio.
ond bod y cyfan ohonom rhywsut yn gorff meddwl ac ysbryd yn osgo yn ystym, yn hwyl, yn mwd, fod y cyfan ohonom ni yn cael ei osod ger dy fron di, gyda'r bwriad a'r amcan a'r dymuniad dwfn, i dyfoliannu, i dy glodfori, i dy ogoneddu, i dy fawrhau ac i sancteiddio dy enw. Ie, fe ddywedwn ni eto gyda'r ymynys, gyda'n gilydd, gyda dy holl bobl yn y nef ac ar y ddeiar y bore yma, mawl fo i ti, sy'n frenin gogoniant a mawres, clod i'r goruchaf, a ddyru un henau dorfoles. Seini'r dy fawl yn ddiddiwedd. Ydyn arglwydd i ni'n dod at ti a chwynion, calon lawn. Da cael gwybod bod ni'n cael gwneud hynny, ac eto nid syndod chwaith a chofio mae ein tad wyt ti. Ac mae yna lawer o bethau arglwydd sydd yn gwasgu arno ni bore yma. Y cyflwr y byd arglwydd yn ofid ac yn bryder mawr iawn i ni. Ac yma i erthygle newyddion y dydd yn sobrwys. Ac yma ein flin gennym ni arglwydd da fod yna gymaint hoffter at ladd ac at ddinistrio ac at ddifa. Pobloedd, yn unigolion, yn gymunedau, yn genhedloedd cyfain. Yn fywyd y greadigeth, yn ei chreaduried, yn ei phlanhigion, a'i holl greaduried byw. Arglwydd da, plana heddwch yn y calonnau ni. Heddwch hwn mewn i ddifa llygredd calon. Heddwch i'th saint yng nghanol i pryderon. Heddwch i'r byd yn lle i frwydrau creulon. Yn cwyn arglwydd y bore yma yw fod y drwg fel pe bai yn cael rwydd hynt i'w wneud â ddynno. Yn cwyn y bore yma yw bod y tywyllwch yn cael gathig amdanom. Yn cwyn y bore yma yw fod y difawol yn cael eich hediad mor wydd. Arglwydd madden ryfig. O begyd cofio yr ydym ni gar dyfrondi y bore yma gyda llawenydd a balchder am Iesu. Am Iesu dy fab, ein harglwydd nynne a'n brawd. Yr un yn ni'n canfod yn ei fyw ac yn ei fod, yn ei fynd a'i ddod yn Mhalesteina gynt. Un yr oedd i air, i gerddediad, i gam, i gymwynas, i ffafr. I edrychiad a'i wrandawiad yn fywyd. Yn fywyd iach, da, llawn, llon. Ac i ni arglwydd yn cofio y bore yma dy fod ti wedi'n galw nynne i weinid o geisi i weithio gyda Iesu. Yn nerth Iesu, chydag egni Iesu wedi blannu yno am ni.
I beri fod dy deyrnas yn dod yn yn byd ni ac ar yn deir ni. O doed dy deyrnas drwy ein gwaith a'n gweddi beinydd ar y daith. A choi'n ras i seinio clod yr hwn awna i'r deyrnas ddod. Gwared ni arglwydd rhag cain llyged rhag y byd. Gwared ni rhag bod yn ddi-hyd ac yn ddi-fater ac yn ddifraw, lle mae problemau ac anawsterau a chwestiynau'r byd yn bod. Gwna ni fel yn harglwydd yn effro. Arglwydd i ni'n cofio fod yna fyd i ni oddi fewn i'r byd. Bod gyda ni fyd yn heglwys, yn cymuned, yn bro. Diau ac ewn i gyfle'r wythnos hon eto i gyfarch rhywrai, i ddod i gysylltiad ar rhywrai, i gyffwrdd bywydau rhywrai. Ac yn ni'n gweddio cewn i ras gen i ti. A gair yn ei bryd, a hwnnw'n air priodol ac addas. Fydd yn codi y gwan ar ei drad, ac yn tynnu'r balch i'w benluniau. Ac y bydd gyda ni air o gariad, o drigaredd, o gymod, o ras am y ddeiant. Arglwydd i ni'n gwybod y gallwn ni wneud hyn, na nid yn nerthoedd ni'n hunain, ond yn enw ac yng ngrym ac egnioedd Iesu ein harglwydd yn yr ysbryd glân. Arglwydd clyw ni ac arddel yn ymplith ni dy waith y bore yma, gogoniant ac anchydedd i dy enw, ac yn hadeilades, nynne bob un. Amen. 220 yw'n hymeni, 220. Arglwydd, hwy'n glywed sŵn dy eiriau glân. Geiriau pyr y bywyd, geiriau'r tafod tân. 220.
Wel, fe drawn ni am ychydig amser te at rai o'r damegion a sylwi'n gyffredinol ar sawl un ohonyn nhw mewn gwirionedd, hynny yw, gweld rhyw linyn yn y 2-4-5 a ddarllenwyd, gweld rhyw linyn, gweld llewd a hwnna yw'r amlwg mewn munud nawr. I ni'n ganfod yn y damegion yma yn y drydedd bennod ar 10 o Efengil Matthew. Nawr mae hwnna yn ddi hunan yn ddiddorol. Fel y gwyddoch chi, mae'n siŵr, mae yna 8 pennod ar 20 yn Efengil Matthew. Ac i ni ymhenod y trydydd ar 10. Felly, i bob pwrpas, i ni yn y canol. I ni yng nghanol Efengil Matthew, a byddai ysgolheigion yn dweithio ni, a dyma beth i chi'n ddisgwyl yn y canol, mae'r bennod hon yn pivotal. Mae'r bennod hon yn pivotal. Hynny yw, mae yna rhywbeth, mae hwn yn y canol. Mae yn y canol, mae yn greiddiol, mae yn galon mewn gwirionedd. Mae yn galon mewn gwirionedd i'r Efengil. Ac i ddysgeidiaeth yn harglwydd Iesu Grist. Sut fyddech chi'n casglu? Pe bai rhywun yn gofyn i chi nawr, gosodwch yng nghleder yn llaw ni, put it in a nutshell fydde'r Sais yn dweud. Crynhowch weinidogaeth yr arglwydd Iesu, be bydde fe? Wel, fi'n credu, medde fi, fi'n adleisio barn saint yr oesoedd wrth gwrs. Be sydd yn pivotal y mae teyrnas nefoedd yn debyg. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg. Y mae awnelo yr arglwydd Iesu a theyrnas, a pan ni'n sôn am deyrnas, sôn i ni mewn gwirionedd am deyrnasiad. Am the kingdom of God. Ond am the reign of God. Am I deyrnasiad yn ddiddorol iawn. Allan yn Durban a ninne'n gofod yn ymarfer yn Saesneg gore gyda llaw. Un o'r pethau gododd lan mewn adborth i ECOM. Gan gofio nawr, mae ychydig bach o aelodau ECOM sydd â Saesneg yn iaith gynta. Lot o bobl o sawl man yn y byd, cymrwch chi enghraifft pobl Madagascar. Wel, trefedigaeth Ffrengig yw Madagascar wedi bod. Yr iaith oedd yn cael ei gwthio arnyn nhw oedd y Ffrangeg. Mae gyda nhw iaith frodorol, mae gyda nhw Ffrangeg, rwle wedyn mae Saesneg yn dod. Ac mae hynny'n wir am y Solomon Islands a French Polynesia ac yn y blaen. French Polynesia, medden ni. Hynny yw Tahiti ac yn y blaen. Ond hwn oedd yn ddiddorol, sef bod fi'n crwydro nawr a eisiau mynd i Borth Gawl yno i. Oedd sawl un ohonyn nhw'n sôn nawr, nid am y kingdom, ond am y kingdom. Am y kingdom. Y mae awnelo teyrnasiad Iesu a cyn, a pherthyn, a pherthnasau, yn perthynas ni a Duw, yn perthynas ni a'n gilydd. Ond ni'n hoff iawn hwnna. Y kingdom, y gymuned, y mae awnelo Efengil Iesu, y mae awnelo Iesu i hun. Ac o'n i def wir yw dyfodiad y deyrnas. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i. Cenhadaeth Duw, cenhadaeth Iesu, gwaith Iesu, amcan Iesu, bwriad Iesu yw beth. Y desyfiad cyntaf o'n i yn y weddi, deled dy deyrnas. Deled dy deyrnas ar y ddeiar fel y gymahu yn y nef, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd, a dyma'n tasg ni. Dyma'r alwad siarad ar disgyblion yma Iesu, y disgyblion yma wedi galw nhw ato fe. I'w dysgu, i'w hyfforddi, i'w hegnio,
yw cymhwyso ar gyfer gwaith mawr i bywyd beth. Dwy'n y deyrnas, dwy'n reality teyrnas ddew. Dwy'n bywyd lle mae Duw yn teyrnasu. Dwy'n bywyd lle mae cariad yn ben. Lle mae tregaredd yn trechu. Lle mae tosdiri yn reddf gwbl naturiol. Dwy'n honna i'r ddeiar megis a gymahu yn y nef. Bydde rhywun fel Spurgeon, nid bob amser wy'n dyfynnu hwnnw. Bydde rhywun fel fe oedd... Bydde chi wedi meddwl amdano fe'n berson oedd yn paratoi'r saint ar gyfer ryw fyd arall iddi ddod. Sydd ddim yn ddibwys gyda llaw, nid yna wy'n dweud. Ond bydde rhywun fel fe yn dweud, it takes faith to take people from this world to heaven. It takes a greater faith to bring heaven into this world. Dyna'r gamp fawr o'n i de. Ac mae hwn yn rhywbeth wy'n credu yn yn dydd ni, y mae eisiau ni i wasgu fwy arno fe. Bod awnelo y deyrnas, bod awnelo Duw a'i deyrnasiad ar byd hwn yn ogystal a beth bynnag yw bywyd i ni wedi'r bywyd hwn i ni yn ei adnabod e. Mae hwnna yn holl bwysig. Y mae awnelo'r deyrnas. Y mae awnelo'r deyrnas a reality bywyd, neu a ddiffyg bywyd yn hyn o fyd. Wy'n mynd i fentro nawr. I ni wedi gadael pererin wyf i suddo gormod mewn i'n seici ni. I Pantycelyn a lot o Gristnogion y 19fed ganrif anialwch yw y byd hwn. Lle i fynd trwyddo fe. Ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad gyda'r llaw. Mewn anialwch rwyf yn trigo. Gadewch i ni fynd trwyddo fe mor gloi fytheg y gallwn ni. I ysgafnhau mater mor drwm, i'n cofio bod yn Bethania Tymble, a pan gyrraeddes i Bethania Tymble yn yr 80au, bues i'n ddigon, ges i'n freintio i gael cipolwg ar gynffon bywyd eglwys ymneilltuol Gymraeg, fel oedd y bywyd hwnnw wedi bod am ganrif a mwy cyn hynny. Hynny yw, oedd na gwrdd gweddi, traddodiadol llwyr ar nos Fwrdd. A wy'n cofio bydde pobl, wel, o'n ni ar ddiwedd yn 20 ac oedd na bobl yno yn 40. A wy'n cofio clywed pobl yn dweud, pan o'n nhw'n mynd mlaen i ddarllen o'r ysgrifennu fe, ceisiaf ddarllen. Ie, ceisiaf ddarllen. Beth o'n nhw wedi wneud, chael o'n nhw wedi clywed pobl i hynafiad nhw, nad o'n nhw ddim wedi cael dim dros ysgol. Yn mynd mlaen ac yn dweud, ie, ceisiaf ddarllen. Felly oedd ceisiaf ddarllen wedi dod yn fformula. Ond at hyn wy'n dod, Bessie Owen. Oedd Bessie Owen Britanni wedi 84. A hysen roi emyn mas i ganu. Dal fi arglwydd, dal fi ronin, ni rhaid i ti nal yn hir, mwy sydd eisoes wedi dreulio nag sy'n ôl o ranial dir. A ni'n meddwl Bessie, blessed Bessie yn 85, 28 i fi. Ac o'n i'n gobeithio fod emyn hwnnw ddim yn wir yn hanes i felly. Mae awnelo Pantycelyn, pwy bydde'n dadled y Pantycelyn, nid dadle i ni, ond dweld i ni fod, mae'r byd hwn yn gartref i ni. Mae'r byd hwn yn fan i ni fod i ymhyfrydu ynddo. Meddylwch chi am emyn pennar, ni ddim ar reole bore yma, dyma i chi glasur o emyn, sydd yn sefyll gyfiwch ag emyne'r 19fed ganrif. Glendid maith y cread, syndod i ddieithrwch, gwirth ein deiar fechan ryfeddod bod a byw.
Rhys Nicholas. Mi welaf do goniant ar bob twyn. Mae melodiau'r cread ar dyfwyn. Yn yw un o arwyddion deffroad ysbrydol yw bod chi'n gweld y byd yma mewn goleuni cwbl newydd. Yn union fel pe bai chi, ni sydd yn gwisgo glasses. Chi di ffindo'ch hunan yn credu weithiau bod y print yn fan, ac yn sydyn reit mae'n sylweddoli chi nid y print sy'n fan, a'ch specs chi sy'n fwnt. A pan eich... Diaw na welliant nawr te. Ie, dyna ni. Chi'n gweld bywyd yn gyffroes, ac yn wyfeiddol, ac yn braf, ac yn rhywbeth i'w fwynhau hyd at yr eithaf posibl, bywyd yn ei holl gyflawnder. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i beth, lle i ni, yr hadau. Oedd Emyr Gwyn yng Nghymydog un tymbl ac yn yr Rydaman Slawer Dydd yn boddran wrth o'i yn yr undeb, oedd da fe mab ffarm, oedd da fe bollethu fan hyn ar ei ddwylo. Be yn y byd mawr ti wedi bod yn neud, Emyr? Wel, am y tro cynta os 8 mlynedd wedi fi wedi bod yn palu'r ardd. A dwi'n meddwl beth, mae'r hadau, fi'n gweld nhw'r peth cynta yn y bore, i yna pryd i chi'n gweld yr hadau, yn tyfe? Oedd wedi bod yn hau lawnt, felly dyw e ddim yn golygu palu byth to, fi'n yn credu. Gweld yr had yn tyfu. Heb o'n i heb y gwybod, yn dawel, di byd, dim sôn, mae yna rhywbeth dirgel. Aeth heiwr allan i hau. Yr hedyn mwstard, haiodd rhywun i ryw ddiwrnod, and lo and behold, drychwch y fe'n tyfu. Mae'r lefain, mae'r birym, mae'r berem yn y blawd. Y funed mae yna, sa'ch chi'n ei weld ond mae yna. Mae yna rhywbeth yn hydd, yn y pridd, y perl, mae'r pysgod o dan y dŵr hynny. Mae yna rhywbeth yn digwydd yma na dyw e ddim yn gyfan gwbl amlwg, na dyw e ddim yn weladwy o hyd. Na chi archwaith afiach yw honno ac mae yno ni fel Cristnogion o eisiau cael yn gweld. Oedden nhw'n gwybod nawr mae fi roiodd hwnna. Oedden ni'n gwybod nawr mae... diolch os o'ch funed felly ddod i fe ar Facebook i weid beth i ni wedi wneud. You've missed the point. Meddylwch chi am funed nawr. Meddylwch chi am y bobl yna sydd wedi bod yn allweddol yn eich bywyd chi. I'ch rieni chi, mae hynny'n eitha amlwg ydy. Ond y bobl hynny... Nes bod chi'n eistedd lawr a meddwl, diolch, chi'n mynd cofio amdani nhw. Chi'n cofio'r athrawon amlwg yn yr ysgol, yn eistedwch chi lawr, Miss Jones hefyd. Neu Mr Evans. Diaw, ie, ni'n cofio amdani nhw. Ie, y bobl hynny, fi o'n nhw ddim yn amlwg. Ac eto fi o'n nhw'n chwarae rhyw rannau. Ie, y mae teyrnas nefoedd yn debyg i'r rhywbeth sydd yn digwydd, a dyw e ddim yn amlwg. Mae yna rhywbeth cydd dwfwn, ac at hyn wi eisiau dod, dyma'r dylanwadau y mae angen i ni fod yn ofalus yn eu cylch nhw hefyd, cofiwch chi. Wrth gwrs bod ni'n flin bod Donald Trump yn rhywun wedi anelu drill ato fe, wrth gwrs yn bod ni. Boed Donald Trump pwy bynnag y bo. Ond gadewch i ni fod yn onest nawr. A bydden ni licio meddwl bydde hyn yn ei sobri fe chydig bach. Ond i dyma'r hadau mae wedi bod yn hau. Ac yn ei meddwl am yr holl arfau hynny yw, bydde ryfel yn Israel a Palestina wedi hen fenni ond i bai bod ni'n ei bwydo nhw ag arfau. Chi'n gweld, fi'n cofio rhywun yn Rydaman yn dweud i, Mr Rhys, cofiwch hyn, mae pob hedyn dant y llew yn cytio. Ydy. Chi'n cofio hau panas yn yr ardd, chi'n fo hau nhw'n drwch i chi, ac y mae 3 chwarter nhw ddim yn egino. Dant y llew, pob un. Eisiau ni ystyried beth i ni'n hau. O bleged yn ddi ar wybod i ni mae hwnna mynd yn ddwfwn mewn un mynes ni yn calon ni.
Ac mae e'n mynd i'n seici ni. Ac mae yna bobl ar ei lle sydd yn hau pethau na dyw ddim yn dda i ni roi lle iddyn nhw yn calonnau o gwbl. Ond gadewch i ni... Beth yw'r pethau yna na dyn nhw ddim yn amlwg? Siw beth sy'n ni'n dweud, wy'n mynd i ddarllen pennod yr ysgrysur bob dydd. A weithiau nawr ac yn y man, pan bydd da fi ddwyawr dair, fe ddarllenau Efengil Marc trwyddo non-stop. 15 o 16 o benodau. Wy'n mynd sicrhau bod fi'n ei ddarllen emyn o caneuon ffydd bob dydd, a fi trwyddo nhw gyd. Wy'n mynd i wneud yn siŵr bod fi wedi adrodd gweddi'r arglwydd o leia unwaith y dydd. Oh, come off it. Na. Y pethau bach na, a falle feddylwch chi wedyn, fi'n credu byrnaid lyfr defosiynol. Haiwch yn dawel. Hade. Ni'n delio â hade. Glywch chi am y person oedd wedi... Y person nath e mistake, as e mewn i'r siop rong, yn y stryd fawr, yn y High Street. Oedd e'n credu bod e wedi mynd mewn i'r greengrocer, ond nath e mewn i'r ironmonger. A wedyn oedd yr ironmonger, licen i gael garage, moron os gwelwch yn dda, a mae'r ironmonger fel oedd gyda nhw'n y cornel adeg y gwanwyn yn ôl pacin o hade garage ydw fi. Ie, na wedodd y garage fi, mae'n garage i'w rhynachan. Na fi, mae'n garage i chi'n dod yn y sosban, mae eisiau chi gofio delio mewn hade i ni, nid mewn ffrwythau. Delio mewn hade i ni, sy'n ready-made men and women i gael. Delio mewn hade. Tawel. Sydd yn gwrth sefyll yr hade mae Trump, a Biden, a Farage, a Dew a wyr pwy arall yn ymbombardro ni â nhw bob dydd. Mae yna rhywbeth arall fan hyn. Ac o'n i ddim di meddwl hwn bod dyn o'r enw Cliff Bird o'r Solomon Islands. Ysgol Haig, pennaeth wedi bod coleg diwinyddol y Pacific. Ond chymod beth wedodd em I hunan, fi John Elfed y licio hwn. I am a fisherman. Yn 4 blwydd oed fe ath yn had a fi mas ar y cychod ar y môr tawel I bysgota. I am a fisherman romancing with theology. A ddau fe. Bysgotwr ydw I. Fel na wi eisiau cael y nabod. Pam oedd e'n dweud hynny? Fel na I ni yn y Pacific wedi deall yn hunain. Gweld yn hunain fel ran o wead y greadigaeth fawr mewn cwmpas ni. Yn had ddysgodd I fi sut oedd deall y rhythmau y llanw a'r môr. Yn had ddysgodd I fi beth oedd cylchdro cenhedlu y pysgod a'r anifeiliaid. Yn had ddysgodd I fi beth oedd sgiliau pysgota. Y mam ddysgodd I fi sut oedd hau gardd. Y mam ddysgodd I fi lle oedd hadau iachisol yn tyfu ar yr ynys a pa rai o'n i'n cymryd mwyn gwella'n hunain. Dos gyda ni yn y môr tawel yn y Pacifica, medde fe, dos gyda ni ddim môr I gael, ni yw'r môr. Dos gyda ni ddim awyr I gael, ni yw'r awyr. Dos gyda ni ddim tir I gael, ni yw'r tir. Chymod beth sydd yn digwydd yn y Pacific, wedodd e, pan bod menywod yn geni plant. Chymod beth yw'r peth cynta sydd yn digwydd? Mae hwn yn swnio'n crwd y bore yma nawr. Maen nhw'n cymryd y cwd geni y placenta ac yn ei gladdu fe yn y ddeiar. Yn mam ni, I ni'n un ar greadigaeth, edrychwch chi ar ddamhegion Iesu, wedodd e, beth I chi'n cael? Pwy liwiau I chi'n cael? Lliwiau'r tir ar greadigaeth. Aeth hywr allan I hau. Beth yw lliw'r had? Hifen a magnolia. A maen nhw'n cwmpo mewn I ddeiar sydd yn wahanol tons o frown.
Beth yw tyfiant gwyrdd? Beth yw lliw'r môr ar awyr glas? Beth yw lliw'r cymylau gwyn? Beth yw lliw'r haul melyn? Dyna chi'n cael yn amhegion Iesu. Pa liwiau yw'r deyrnas earth tones? A pwy bobl ych chi'n cwrdd â fan hyn? Aeth heiwr allan i hau. Chi'n cofio'r hen logo oedd ar Cymdeithas y Beibl? Chi'n cofio? Yr heiwr ar sach yn ei law. Mae da chi'r heiwr. Mae da chi'r wraig yn tyluno'r toes. Mae da chi'r pysgotwr yn taflu'r oed. Pwy yw'r bobl hyn? Recollectable people, medde Cliff Bird. Pobl i chi'n ei cofio nhw. Chi'n abod nhw, man. I air am hyn i gyd oedd ordinariness. Ordinariness. Pobl gyffredin yn gwneud jobs gyffredin, yn ddi-sôn amdanyn nhw. Fyna mae cyfrinach dyfodiad y deyrnas o blegyd yn y damhegion hyn. Mae'r deyrnas nid yn disgyn o ddichod, ond mae'r deyrnas yn codi o'r ddeiar. A fanna wy'n credu mae Elfyn Jones wedi deallu. O doed y deyrnas drwy ein gwaith, wy'n gwybod gymaint o hyn am eglwysi. Yr eglwysi hynny, lle mae yna egni, lle mae yna frwdfrydedd, lle mae yna fwrlwm, lle mae yna amgyffrediad o'r Efengil, etc., etc., etc. Yr unig beth wy'n gwybod, mae rhywun a rhywrau'n gweithio'n galed. Does a ddim byd yn dod heb waith. Dim hyd yn oed yn heyrnas ddew. Does a ddim byd o gwbl yn dod heb y gwaith yna. Yr ordinariness yma. Y peth cyffredin yma. Di sylw anweledig yn aml iawn. Ond fanna y gorwedd cyfrinach fawr teyrnas ddew. Un o'r breintiau geswn i ddo yn yr undeb, oedd gwrando Sharon Rhys, yn sôn am Pen Rhys. A mae di bod yna ddar 1992. Mae di eberthu bywyd i'r lle, dweud y gwir. Ac yn sôn am y pesau ordinary. Plant ar y ffilm, 40 boes yn sôn, ni mor falch nawr bod table tennis a snooker a pethau yn cyfer ni o blegyd. Mae'n a'n golygu bod yr heddling ffod o lan yn llai aml i Pen Rhys na gonw. Dyna beth yw teyrnas Dduw. Os oeddech chi'n disgwyl wneud spectacles, wel, cerwch i'ch ymwara ffwtbol. Ond fanna, yn y pethau yna, y mae dyfodiad teyrnas Dduw. Pregeth arall yw hon, a mae'n benni mewn muned nawr. Pan ddath y cenhadon, medde hwn, a rhywun Dr. Fai o Samoa, pan dath y gynhadaeth Gristnogol ato ni ddiolchgar bod i wedi dod on, chyma beth? Fe wnaethoch chi ddweud ni fod hyn i gyd oedd yn rhan o wead yn bywyd ni, bo hwnna da i ddim. Na, mae eisiau chi gael Efengil. Eisiau chi gael yr Efengil, mae eisiau chi gael Iesu, a beth i gwyddoedd oedd, geson ni lot o'r Efengil yna, oedd yn dweud ni anghofiwch hyn i gyd nawr y canolbwyntiwch chi ar yr Efengil, ar ryw fywyd surreal. Oedd wedi alltudio o fywyd bob dydd. A beth maen nhw eisiau ail ddarganfod nawr, yw y Duw yna, dirtified God o'n nhw'n galw fe, the dirt. A gofnes i Cliff, beth chi'n golygu wrth dirt, soil nag e. Pridd, medde fi, na, soil yw pridd. Dirt, y baw. Y peth yna mae plant yn cael ei danu ei wynedd pan maen nhw'n chwarae yn y byd o'i cwmpas nhw. A medde Cliff Bird, chymod Duw, darllenwch chi ail benod Genesis,
Y mae Duw yn llunio dyn dynoliaeth o lwch y ddeiar a mae e'n plannu gardd. Wel, yr unig beth weda i te, mae'n Duw ni yn ddew sydd â baw o dan ei wyneb e. Allwch chi ddim plannu gardd na wneud dim byd yn y llwch e bo chi'n trochi. Y Duw sydd wedi trochi yn ein byd ni ydy Iesu Grist. Gogoniant i'w enw. Amen. Yr emyn sy'n cloi y cwrdd i ni bore yma yw 378. Iesu, clywaf sŵn dy eiriau draw o fi'n y llu. Cerddant ataf o'r pellterau, canlyn fi. 378. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad y Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddw gyda chi oll.